Mi journey personal. Laga mi kuminsá asina aki. Mi tabata op vakansi. Mi tabata na Boca Raton op vakansi. Anto mi a pasa deodorante bou di mi oksel. Anto mi a sinti un bòbel. Mi no a wòri kuné pasobra mi ta op vakansi. Anto mi di no ta nada partikular. Let's go on vacation. Nos a bin bèk. Mi no a sinti e bòbel nunka mas. Ora nos a bin bèk, mi a sinti e bòbel. Mi a bai dòkter pa no hasi e muchu largu. Dòkter a manda mi hasi un mamo i un echo. Sinta na dòkter mi so a bai, mi so a bai, pasobra niks aan de hand. Positivo niks aan de hand. Mi a yega dòkter, dòkter a hasi mamo, nan por haya nada. Anto e na hasi echo basta largu. Anto nan a haya un pipita bou mi brasa. Anto nan a bisa mi e ta algu serio, bo tin ku bai bo huisarts awor. Mi a bai mi huisarts awor. Yega na huisarts, mi a tende di e huisarts ta algu hopi serio. Te ainda e palabra kanser no a kai. Anto e tabata un djaluna. Anto e djamars mi a bai e temporada ei Zeehos. Anto e dia ei mes a zorg pa hasi un biops. Anto mi no a haya e resultado mesora pero a kasi bisa mi na e momento ei ku mi tabatin kanser. Na e momento ei tabata slikken. Ainda mi ta kere e no a mi no a realisa mi mes kiko ta pasando. Mi a haña un papel pa mi bai serka Dòkter Berry. Mi a bai einan, anto ora mi a yega einan, Dòkter Berry no tabata tei, gewoon mi a bai hiba e papel. Anto mi a papia ku e sekretaria pa mi haña un sita. Mi a bai ku mi kasá si e ora ei i un amigu. Anto einan e proseso a kuminsá. Ku djabièrnè mi a bai Dòkter Berry pa tende esei. Pa tende esei tabata duru, tabata hopi duru, pero mi no a puntra mi mes nunka dikon ami. Mi a kere ku, mi a pensa semper ku tin algu ku mi tin ku bai siña ku esaki pa mundu. Anto, bon, e proseso tabata basta largu pasobra mi tabatin un kanser ku tabata un plaveiselcelcarcinoom. Anto e plaveiselcelcarcinoom ta un huidkanker. Anto un huidkanker ku tabata den mi huid, no tabata riba mi huid. Anto e tabata bou di mi brasa. Anto mester bai buska, pasobra esei no tabata e primero tumor. Anto a kuminsá ku mi mester a yega na un onkoloog, anto huntu ku dòkter Berry i nos mester a papia. Anto dòkter Berry di no, nos ta bai buska promé algun lugá mas di unda e ta bini por ta. Dus mi mester a bai KNO, mi mester a bai ginecoloog, mi mester a bai dokter Schotborg, dus mi mester a bai kasi tur dokter, kasi tur specialista pa nan buska. Nan a buska sin haña nada. Anto e ora ei mi a opera na oktober, dus esaki tabata augustus, anto mi a opera oktober, anto oktober dokter Berry a kita tur e klierennan eigenlijk. Tabatin sinku malu, el a kita hopi mas pa e kita tur loke tabatin nan. Bon, asina bai. Despues di esei mi mester a sinti ku sinta ku dòkter Andrea i dòkter Van der Graaf pa mi haña chemo. Anto mi a haña, mi mester a kura naturalmente di e operashon i nan a sigui buska ke tu bai. Anto mi a kuminsá chemo riba un seis di desèmber, Sinterklaas, òf ta sinku di desèmber. Mi a kuminsá chemo, anto mi proseso di chemo ta e proseso pa mi di mas difísil. Pasobra si mi mester bisa kanser, mi no a sinti nunka nada, niun doló. Kanser no a duna mi doló. Pero chemo tabata pa mi hopi heavy, hopi hopi heavy. Den begin tabata haña chemo, bai kas, drumi. Anto no drumi trankil, pasobra pa ami mi ta yama chemo un monster ku tabata drenta den mi. So, mag di bisa ku mi ta hate chemo. Mi a haña seis luna largu chemo. Promé tabata kada tres siman, eseinan tabata bai basta bon te dia ku a kambia pa un di dos chemo, pasobra bo ta haña dos chemo. So nan a, loke mi no a bisa, nan a treat mi uiteindelijk komo un borstkankerpashènt. Anto dor di ku nan no a haña nada, nan tabata bisa e ta algu ku ta bin tòg di bòrst, pero nan no por hañ'el. Anto e ora ei mi a kuminsá ku e di dos chemo. E promé chemo a di e di dos parti a habri mi mannan tur na blar. Anto einanan dokter Van de Graaf mes nunka a mira loke a pasa mi, anto el a yama dokter Snog, anto el a bin wak mi mannan, anto el di ku mi no, bo no por bai kada tres siman mas, pasobra kada tres siman ta hopi heavy, anto bo bai aki tres siman bo ta haña e mesun kos igual bo pia, anto bo no por kana. Anto e riba a haña chemo kada siman. Anto esei tabata mas suave. Anto na total mi a haña diestres chemo. Na mi penultimo chemo, tabata number diesdos, a puntra mi, Voel je tintelingen? Pero no a splika mi precies kiko lo pasa of zo si bo tin tintelingen of zo. Mi tabata sinti un tinteling masha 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 nada. Anto mi di ah nee. Anto mi a bai pa diestres. Anto e di diestres a hasi mi daño na mi dedenan. Tin ke mi no por sera un konopi. Pero el a duna mi neuropati. Anto esei ta e doló ku mi tin, no doló, e no ta hasi doló, pero e e vervelend. Mi ta un girly girly i semper mi tabata kana op de hakjes, anto esei no tabata por mas. Esei ta tòg un un doló ku mi tin ku a keda achter di chemo. Ku mi pia. Mi tin e mihó kasá na mundu. Anto Dios tabata ku mi tur kaminda den e lugánan di mas chikitu. Mi a haña oportunidadesnan pa mi topa dòkternan ku no tabata mi dòkter. Den gang. Den gang i den espasionan ku tabata tin vòl di hende semper mi tabata haña nan mi so ku mi kasá. Mi ta haña splikashon, mi tabata haña trankilidat. Mi kasá tabata mustra mi, Monica wak, nos a haña un, so despues di esei a bin radioterapia. Nos a haña un parkeerplaats bou di un palu. Pasobra di terapia tambe tabata hasi mi hopi kayente. Pero esei mi tabata landa hopi pa mi fria. Pero mi mama, mi tata ta hendenan ku tabata tei. Aunke den mi mesun temporada ei mi tata a bira malu i mester a bai Colombia. Nos tabata esei tambe ku mi mester a deal kuné i mi mama ta lagando ami atras. Ku kanser, hañando chemo i mi tata mester a bai Colombia urgente. Ya, kere tin steun di hopi amistadesnan, pa mi no ku nombra niun, hopi amistadesnan. I mi rumannan. Dus, pero mi kasá. Mi kasá ku tabata esun ku tabata tei tur dia. I mi yu ku tabata kuida mi. E promé dia mi kasá. E di dos dia di chemo, despues chemo, mi mama. I di tres, di kuater, di sinku i di seis dia tabata mi yu ku tabata trese un te pa mi of whatever. Mi ta hopi, hopi, hopi proud di dje. Awe mi ta un survivor i mi ta biba i mi ta enjoy di bida tur dia. Mi ta lagando kanser hopi atras pasobra esei no ta un pasado ku mi ta lubida pero ta un pasado ku nos tin ku laga atras pasobra mi a sobrevivi kanser dos biaha pasobra uiteindelijk nan a haña e primera tumor den 2018 ku tabata bou di mi tepel skondí. Anto eri mi mester a hasi operashonnan. Anto mi no ta lubida nunka Dòkter Berry a baha for di trapi bini serka mi bisa mi, Monica, pasobra Dòkter Adriano tabata yegando, e mester a duna mi e notisia pero el a haña su mes pegá un kaminda. Anto Dòkter Berry a baha for di trapi i di ku mi, Monica, nos ta bai hasi rekonstruksi. Mi di ku mi ku ken? E di ku mi ku Dòkter Koeyers. Anto Dòkter Koeyers ta mi amigu. Nos studia kuné na Hulanda. I was at peace to go for this. We're gonna do this. It's gonna be okay. Mi tabata den e mihó mannan ku hopi trankilidat. Mi no ke laga afó. Ku m'a wòrdu hopi bon guiá i hopi bon yudá dor di Wilhelmina Fonds. Mi no ke laga esei afó. Pasobra Wilhelmina Fonds tambe tabata tei pa mi. Tur djabièrnè, maatschappelijk werkster di Wilhelmina Fonds tabata bin mi kas pa nos papia. Anto nan ta fantástiko. E tempu ei tabata Frida, anto. She is my love. Anto mi mensahe, prome kos ku bo tin ku hasi ta inscribi bo mes pa sero florin na Wilhelmina Fonds. Anto pa bo haña guia di nan. Pasobra no ta tur hende, esaki mi por bisa pasobra no tur hende tin un hende ku ta steun'e den kanser. I tin hende den famia mes tin bia no por bai om ku abo tin kanser. Pasobra ta moeilijk pa nan. Mi konosé ondertussen bo ta ser konosí ku hopi survivors òf hopi hende ku tin kanser òf hopi a bai laga mi anto ami t'ei. Ami t'ei pa hopi mas. Wilhelmina Fonds. Anto ta positivo. Esei ta e e kos ku mi ta kòrda tur hende ta bisa mi bo ta hopi positivo Monica. Ta positivo i kere ku bo ta survive. Maske ku bo tin stage sinku pasobra esei mi tabatin plaatselijk. No stage sinku ku a spreid uit, plaatselijk. Pero ta positivo, kere, anto kuida bo mes, kome bon, no usa suku, kome bon, kome bèrdè, kome bon, legumai karni kòrá. Tin hende ta bisa mi, I love karni kòrá, don't eat karni kòrá anymore. Anto kome, kome salú, kome salú. Kuida bo mes, stima bo mes, sòrg pa bo mes. Anto buska un journey positivo pa bo bai i pa bo heal poko poko despues di chemo. Bai landa, ta den naturalesa.